Yakirwe iguru y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Wakira bya umanche muri area bigita seni Ndizi TV nebiro bindende tokumerana asomoro belyo bwensa kyabo namambya ekeralire litkoria Jumatatu tariki 10 mutinyo gatana limo omwako yega wechibubere 29. Good morning umanche muri area tomanyango ngakikwabo kirenga kyero beritego chaka wiki yago metenge weekend nentambe yaringe nabwo tomanyanga kayiko beteko gosanga weekend yengima tomanyanya kwa bere gukubuka bya kwa bere kugukira nasiki bagokiage mambe yabona igana gusanga nente wayibonye mbono gedeta kwero bilya aso gukirana asiki bagokiawo nabogokwana nento mwanchumuriye no gusemera kwane nga mbuyore kigima aikero ngukwarige ni bene aso moro bilyo bwensa kyabona mambya edinde tobetoko kumanya nara yabere kago korekana ko weekend ngima wekera emambya bono igasto bere toko merna kondo mwanchumuriye sangana into wetrase namba yesimi ya 0792192834 pine location yago turabere batatu babaguswa asumuro bili wensakia obono mambia boigo so sensemeri mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.com mashabiki iton CP so imemoro bili wensakia obono mambia nantubasago so wika so na babiri batatu iretera na Frida Kerubo lyo kaneke mna chibi channel yogire wikira sora senjira ya bene nerenya chama Abigail wakire buya mwanchumurelia Ndizi TV nemambye ndengia yumungura bere agotwanchira hoikirana ase lichuko lya rero asingu kwale ne bene asumuroberio wensakia mambya yabono ni machenga weekend nintambe yarenge amange akaba gakwenekigwa asentunde ntanga nibona botambe turabe to kumanyia naraliaya abetega koleka ase weekend entambe ntunde akabere twaswa ensemo ya magazeti ase entunda gatatu tokoba tokumulekera mangana arengete siasa litukuleti kirimo na mangana arengete siasa turato twara mwenyo ito turabe to sansa munora na boigo kwemanyia amange igoro ya siasa na magendro anemono ase wodi area yabo morenda ward amageni chenigarabe Bernard Kenyanya sigo tegama to tengera Ndizi TV turato kumanyia boigo amange anemono hali arengete oboteneneli we serikali ye county ya Kisii asigo mwancho muri Ndizi TV mashabiki yetu kurwa se bunge kitutu chache south kitutu chache north nyaribali masaba nyaribali chache bonchari bubasi bumachoge chache bumachoge borabu bunge area ya south Mugirango mwensi so ime ijomuroberio wensa kya emambia ya bono county Nyamira kitutu masaba burabu west Mugirango north Mugirango mwensi so ime ijomuroberio wensa kya emambi ya bono boigo tokwenda chinse chiri changumbu bakora wa nerishabe kreto enamba emo Kennedy Gisemba ase ensemeria Minnesota na wege ensemeria Dallas Texas ntubwate Elvis Omboto yorewe gori shabikretori nene kekima ase arabe asok otubwate kurwa sinsemo chidensemo ya Canada Shem Kiburi nturiko kweba na boigo chinsemo chichado hakatando babo wasiri mkuu Dolphin Morana boigo Bahama Kingdom mtugwate boiga mashabike chinsemo chonsi chorgongo ruagusi nense itoito nchokana ine mwensi soa ime ijomoroberio bwensake kikoigulinga mariogia yaberago soa asembeo manyanga umoroberio bwensakia obeire gogo chaka ase abuna botambe mwancho mwerelea Ndizi TV nigo togo chaka asukulilia ekebungo keri tukwastora togo esemyo kurwa sigetabu ya saburi ekebungo kia 15 nemo mustari ugatana gatota bangabo tambe ndigerelie omonene ere nigo are ense moyane yokurio tinkoba ginkobwa
mwancho mwerenizi TV ekibunge kyatebiringa twensi ni ntobone tobe tokorigeria obosio bwomonene kyagera era nigare ensemo icho yokorio ensemo yokorio nensemo elia ensemo abantu abangetumika bara okoboko gwokorio ni bakorokana ngano okoboko bwate chinguru kegima okoboko kolia kore okoboko kolia ekero umuntu akobiko okoboko gwokorio ni bakorokana nga umuntu yo nigo aire esikenene nigira maskania manene naende nigo akobaga konyora libagaliria bene usi priority asigo nyasaye nigo atubegete nsemo yaje yokorio ntotwara obwoba tetotwara obolemu ko chake wikeye wiki yakabere asomo cyenyu gatano nemo twara obolemu ase kerege ntokoranga nyasaye nigo are ensemo yao bwakire buya Frida bwakire buya zoma nikimambia ere mbiyere kabisa nabo kire buya erebuya kegima ase tokoba toko motogi nyasaye na komotembia mono asogotwikia elituko liarero utambuke weekend gwikira na ase elituko liarero na bange bali getikora litukeli kolende bataraba bakolirora yes ere buya kegima kulende Frida umusane yo makangikiraga ntebinga ali asaho kolemeremo nigo oyo no munyaruka nigo abwate omuntu mutendenerete or a boss nigo auchumuruka nga bossi usumuruka nga mister lakini orabere akoremere mase kampuni eri kulende ikeire bono ase a boss eri kumutebinga tiakondangeli boss takondangali mister ndangeli ritaliane Frida ngakuminga ngese muanaranire inki utwale robo inki otebanga wachakiro kuminga nki adeverigo Frida una tuanaranire ninya ukoroka madam buri tuanaranire wono koraga ntobe dia yani tuanaranire rende tigango ke Frida tadi sikegosira bono tuanaranire nkora ajateyo onya ukurangari boss ukurangari madam nchengara ngabo komumbuyo ngiye kunyoto Frida timatinga ekerora semeremo bosekere musubate ara semeremo ekero mu uri hakora nere meremo aja kamutenga tiakondoka ndagere kondangiri italiane ngiye gocha sebirengere libya basubati abange dalili ya mbua ni mawingu orocho utangire igo mananga magana naro rakonya go challenge ra tamba mapema Ngiyo tamagochia chinechi dalili chikora kinga umuntu yona gwatekerenga gete because there is no way around having a botu agachagete na te kumuruka boss kusesa amanya go kabere gatama chakanga ya ndangirire taliana asiki yakore kana kabere gabo Frida maite tigie kiwango kelikonye tubugate libaga lito ena nete gali gati liene kibwe to chakanga ya bona ndangiri job asiki ingi yache Frida iko kocha konangere Mr. Job kurero sajo Frida nchenkoranga abantu mbare tweke tia sogimo tweke iri kigima ani ngotakanga tope tugwikirana ekerenge kemo na litura bata okorobo kolere atutebenga nabakolie mirimo bao mbachi banya okoranga no muntoro monere babwano eno koletere michando babwate bono eso ngincho ne keirinche ndochinga tiabandu kiri tariane na lino ene keroto okole mirimo yani ntubwata maskani kolende naende yani nkongi nyoli bakali yange kongi kange Frida tali mo moromi no jo tali mo suati omi tali kaze ni yao agendo kibomera litigari by the way nemeremo otherwise ni tugerima kerara boke komanyanga mwana raine baka mwali korangira ni amarieta let that distance be there ono aba korendo Frida abantu abagoika abanyaroka babe maiso kigima ni hochaka ngora kabisa ndangeli italiane kuruwa buna ndaja ko tebanga ankyo ko ndangeli tele ndangeli yango ngombi no you people those people not me people na banga Frida Devana ningoite kurendo Frida naende nganende kwaba konyoranga nkokora muri nere merimo naende kwaba konyoranga umusacho chakere kurugo some favors
kigwika chinga kichiri chia lunch ni mati kampuni chinyinge bali kwena na lunch ucha saba kolibe merimo baba kwa bako nyoranga ucha kanga can I take you out for lunch ntogenda tora ragira lunch yani umaite ari muabera basani fuda kimuhaba basani inga yobo ko secretary ne igasi akora ne emeremo nemia secretary akora emeremo emia erine to create a good obosani oya good rapport akora emeremo ali ate otale ndetie secretary ona bara iba masakara usai airo bisigwe kampuni ono ebosi aranga gaki kisenga njo munyaruko yenjera kombangira masakaro bya enjera ngo tana nyoro bisi abusiri ohaliganiria abo bisi bya tigamwire lunch continue nki frido kor obo benga ibole one lunch next dinner coffee date alafu next ninyo matugabera toto sasa hapa ngitonya ko western chibesa uchiye hotel bwana tiga to genda gerega twende mwaborose after to korose kuri ndi Frida naende mbarako nyoranga ono akoranga emukuru rutiemo tebenge tukurwa ensemo elia bosi amnyate bose tebeno gembo aego kurwa tutebenga akole merimo tutebe ose nyanchwa bono oranga ko ikange kiogoro nkiatako lift kabisa lift otenga tetwende na ko lift chief ya kunya utumika nkikunya gwe Chandra Frida nkikunya gwe Chandra kigwatega ono sumuke Frida nakinga ntunya kwibuli mambe nere buya Frida omokoli emeremo ose boss kobaga kwa omokoli oyemeremo ole enseme yende bose jende ngao lift kirenga ki ose some favors is it right nengia na bose tatankara kwete uchaka kwa bibindo bunebyo nyanga sinale kuikwa kanere not directly but indirectly kirabanga no musharanko nacho wakana no konge Frida tengo meter aquí egasi agaso ko ranyanjwa aso korungoro kiogoro ikona bangite nga kwale gutumike affair ingi yako eranga kire mambi ngabona tiganganye boss yanange lift aseki egali na ya urita lift zera urita at his comfort ona comfort ogenda buya kemeremo ati muchana onye gotagete nayo gore yabo wekira negasi mapemo tabwati ko ngibonde wansi tiga onya kwa uchi lift tianya kwa obo favor botayo itakwa ko kitaguramba aba kurendo mwanchu muri ndizita to kubolinga emambi yabono nere buya akonyoranga umuteneneli wo mokoli emiremo kobaga komoa chi favor bose ebinto bosoko musira tebenga noko mwe lift noko mwa lunch noko nabo iko nere buya wikira se bono mote akoroka na malieta mwacha kurangalia malieta uko ndera na ukungu noku yakole asiku mwanchu muri ndizita nabo sangana into emambi yabono gwetera somtanda ito Facebook and DZTV News Digital Ascense Media YouTube and DZTV News wetera somtanda ito www.dzztv.net kwa sana mbaito ya SMS ni Frida ngabo sangi kerengeli kyawo wetera ujumbe agenge 0792192834 sangana into kerengeli kyawo kubwatikana enganeyo inyore boss yage mumira ntasemerimo tali mumuromino kigali nemerimo yoka na irimo za kurugari nemerimo yoke kuba separate sangana into kerengeli kyawo so Ascense Media WhatsApp channel ya DZTV News Digital to sanga soba all right boygo weekend ni ntambe alenge amange akaba gako enekigwa asota koranga nigo omo senator we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka beteka we sokia bene nago saba abagabana na boygo abarai asechinsemo mono imichi county koba bako ubwatia richiko anemono asabeta ukwanira engana yoko ligia komorusia boseko mwaka isiko omwaziri me county ya Kisii Dr. Ndemo dengo tora rango na raya mo senator we county ya Kisii abwate wanzire kuligera linga ngike kwa senate yatwara eshida buna bono nkwarora members of the county assembly bali bagete chukura na bali balenga yeito yagusi bali balenga against ogo impeach wa
Daktari Ndemo twanzire kubura ninga ekeromo CEC achorirwe ekere cabinet yabe ya organize ne governor egasi ya CEC governor koleta abana bwa abantu bakuru kwa technical advisors abana abantu bagwenete gotebya mu governor inkia wene to gukora ngakia ko gekora na ndena kia wepanga so that ye serikali yaye ekole bia oranyora rindi bune governor baetanire ne CEC. Okay, we katobeke program ese litangani meeting ye gutwarwa public service board na bali bande balese public service board manage ya mangana ye county baikaransa no musiyo yo goikalichi kolibo tali okobogoli omonto kwa matebia tsakindora basogoja omongache galia omanya ko matenga tugatumwire assembly esengenjo aba MCA kwa bakwanire bose bayirugento keke so that bantu bajigo itirichi kulitayo so tutake to changing a threshold yani ekarota ke to kondusie karona bona onye kinde senate orata ka kondusia nkie katibe ko tebo wene to kokora dichi control wene to kubwatwa ekere kwa ikire stage utake to korusio musisi inki owene to kokora. All right, ebintu mbiro twanzire ko notice ekero mugabana achire gakomukia chi director over transfer abande chi position batakwene tikogenda kokore gasi abande barenge chi office kera na uwalitene chi department gete kwanyoro omonto gade ugendo jigosomie kerazi gose ne village polytechnic. Okay, mwancho murigeria oyo no maseneta be county ya Kisii oyo gendete korwa ebirengeri bya ekobwatkana ningana yo kumwaka bose omusodo betako kubikwa bose webunge county ya Kisii okumwaka isiko Dr. Alfred Monda asebo igaberega kuri kumulikira oboraime county ya Kisii anene kinga kyaberega kumulikira nga ogwetana nabokoko borro asabi sirekeni telebya kwene kyanga mwabeire mukubiko muswada bwo kaisiko omondo yotimeti job asensemo ya kerengeri kyora bego kurukubwatkana ningana ejo ningana omuseneta bre okwanera nabo ningana twabidokoranga igie koreta liberera linene gwikirase aba MC babete bagotiema na chinguru ase ebunge ye county ya Kisii askorende kolengana no museneta boigone bwenretenga topetokoranga eserikali gwetira ase ebunge ya senate babire bakurigia amachiko ayuarabe gakwene kinga nkomurekera bari anene mono igoro yemeroberi libwendete kubwachikwa ase okumwaka isiko nabo ikumurusi abisi omuwaziri kyagera kolengana neri chiko nikokorokana niko mugabana ire chinguru shinyinge kigima kubwatekana ase nokomu bwatesia omuwaziri kolende boigo haba waziri abankoranga boigo freedom bwete baigwe chinguru chiabo chiabene ikegero maeta matkama nkonyoranga nigo aba waziri aba bale asama bera yo mu gavana busumura igwense asi konyoranga no ene mirimo bakoramba igo ekora no busibole asiguri chikondo bwenda te libeli goncho ligwana kwene kinga babere bakonyorera obusibole buli bwendrete sokone kinga wikirane bale emirimo obune bwendrete tokwenda kumulikira aliagendete gokorekana soro ngoro wabusi tobiri tokorera matukamanginga omwana omunyaruka nigo abere kagusirwa anene ase okoenana ebitamba byobocheno ase wodi ya sensi imebunge ya Kitutu chache nigo chache north nigo ababwata nikorwa sekiombe gya Nyarenji Foundation babete bagwikirana asensemeyo nabo gosira omwana omunyaruka asikorende boigo babere bakobolia omwana omumura abega kwenyuro barikito daikona sanya nikiranta asensemeyo nabo gotwaligeneria yakobwate Obachenungati yemerobelio egosege tokomenya okuya okwerenda okwegendereria kibogima asogosemeria matukankyo abanyaruka nigo bagenderete gosegetwa asokobere chiskuru amatukonsi chingaki bara matukabo imeye wodi ya sensi eyogotoka ebunge ya Kitutu chache north Marieta nkoro kwa Thomas Siko Chole gotwatanenire gaiga asokoiraneria ngambo ya mono Joshua Nyarenji Foundation asogegeze skuru ya itoga iga. And I take this opportunity to thank the
End Period Stigma Initiative. Thank you so much for coming to our school. We really thank you. We normally say that when you educate a girl child, you educate the society. And indeed, we have seen this come true. So tumefurahia sana kupata wageni wetu, zaidi ya yote Mheshimiwa Joshua ambaye ameona ni vyema kutusaidia watoto wasichana. Ikiagire kwenye nabage kogera bana ba hojeze skuru ne skuru ya nyarakabayo korabobe okoba none wiki ya mubatari gocha kera bakuri ba magocha ama tukabwango igomwana mumurani gabereka konengetwa na gutigwa maega asebono kuburwa kwa rurwe banyare gusegetwa boigo eria matukankyo banyare koba no gusemeria kubugima obuya abana bamurana barabona batware ko basabiranga abarabukiramo gweta na baru barigererie ekiana baru bana bakonyora ngate babugatie nonyene uniform wengiya nonyene amangana aria bakoronga boxer nchirima abana bagotara bosa toji kwanda pi twanyoro umwana akwebo rusi cyanga cyose pi abana bamura nabarabu nabotwa bebire na serikali yabebiro umaine esengenza abana bamura nando no isoko barigereri buna abana basonjeta abana baiseke mari dadi gabagwate bintebi baiseke barendira ubuya nabamura barigereri we ekyagero mukungu gakoiboro moise koiboro no mumura igorende barigereri we nonyana agapogisa. Wanafunzi wetu wavulana nao wanahitaji chakula na hata nguo zile ndogo za ndani ili nao wawe vizuri wakiwa shuleni. Watakana nogo kwa kubugima sebinyoro ekiombe getari ya serikali gya Joshua Nyarenji Foundation insejo musayo bwatwa moyo bugwancha nigagenderete gusira chiamate chirikire no konyora wense ne bali barabataka ene kiombe kia raniri a program yo konya bana baiseke for the last 1.5 years. Yarabone turasyo school ya Nyabonyi primary twacha konya bana baite bitamba bya buchere bitamba bya bero muchanda sabana bitu chinyaruka some of them they can't access kubinyakera uchumi gere mbe ya Kenya olere twacha iga twabale tere bitamba ibi kere program igere on twatetengi to konya gendereri to konya bana baitu bichinyaruka bale bogetutu na Kisi county kero to komone bitamba ibi tali yarbu ko gutumika na bwato ndo mwabonere ogosomonyo form 1 form 2 mubira tayi access atayi kunyara kumugura metanayo nigo baruo koboria ase serikali ne bali babwatwa moyo bugwancha kurigereria amaganio ya barokiwa eri banyare gokeania emibasukano ya makweli bona chicho abalimu bagosanga female and male ye talibia amanga buna bono mwali ri moinaria onya mwali ri ase echo ya gwetaria mtu atemete kubo sento temete kuboria waisani wengi lakini titoranyora abara babango abaturere ngambu yamana ginko ripoteria egetaseni kiao na mbenyamo kya Ndizi TV kurwase ward ya Sensi egotoke mijibunge ya Kitutu Chache North italia nenkoro kwa Dipon asanya Mwanchumurelia Ndizi TV okunogosira kwa wetu kuruegwa utia asa bana banyaroka anene mono kurwa sinsemecho anemono igoro yokwegwa ebitamba abiria abyobo cheni byeko bakonchinga ki chiria bagoiteka Frida na kwani rama tukamange lakini punda mwenyewe amechoka okorobeka nabono gotindi nkobwendrete kwene kigwe kobe gokora wa naba mura nayo gobachage aba muraba ninchengari ganyo korobeka nogo tindi Frida mwato tigire maega aba ngo jabu na abana bake Frida barorenga abokungumbura ya Frida ndoko gendreiga ya okorobeka na korokwe gochagete naenda ali no gwachakirete Frida na ninge baido mwana nyomba naro rokole teralitunda Ogalolera kwebogana kya yani oranya konjo mbakira litu konjo bwandiga azeki bakaba abana bana babere concerned na kitoko borenga ebyombe bibigwe sokya gusira umwana omunyaroka genda no ene boxer gali boxer bedenero mo era banta bange barereire sana ati agwashumunga nabamara barakwensemwa yaho bombu yabale bogori kanto kande igana baro batise iga na baro lenga ngakia ndoramo ere buyake gima asego kuno gosaba gwetu kurwa ocha sebyombe byo mokwana gukwana gwoka tatokorore bikole
no te banga ti umumura inyoru inu mutara mu inyora chakira simuri ebyo bebi na barai ba chakira sibali babe bakurua ogusira kyagira Frida te onde bingekene ni matinga a ingake mu kwali ngo mwana gakino kabo muntu monene ekero kwali ngo mwana ebintu mbire bike byarekoba no ndiri mwana akwe zawadi nebanga tukole diomokia nko igukwalenge njira gete lakini rende kwatanga ninche nkoro mokia na nje nyole kulendo oyo egacho egwegente kibusa oye gubusa eguhatigwa we koigubobe ande tote benge yo mumurero mo metienye tatu Frida Oso mwaka yara musuguma umuyibori ga komente mo umwaka chabere ibere muga ko bachoka nabwo aterinde na bigwa nkura kwerekera kake yes asigo nebwenete babe bako enekinga boigo mwana muranko nyerware tali asokorerwa cyanga cyoka boigo asokwegwa amaigerio kinga kitiri abana banyaruka bakwirwa ase umutimoko matere ronto batendo ku alternative right of passage cinjira cinde ciria cyoko basuka kurwa sekerenge kemogocia ase ekerengo kende boigo bona nauro babakwinyurwa babagosemigwa kegera mura babiri bagusira asamangana arengete oborebi abamura babiri bagusira asamangana korondo ata basubate bangonyoranga mugondo bali abandi nkunya kuaga bali abasubate bayigori chempesa abasubate babire bakoigora chisalon abange babire bakunyore byasara abasubate nkonyorare munyaruka babire bakurigi chianga bakonia ebinte binge ndamura babiri bagusira ase korondo chipuru konyoranga muri no bayikire avieta chindege akonya kwiruruki bakorundie ndege batachiyetikera sio korundie ndege asigo nebonete boigo bakunyurwa na kwegwa amaigerio anene mono buna babwenderete boigo komenya abantu batogotiga abana bamura isiko ayarura kandenga etogwashu munga barabuna bakwerwanirira asekolenga amakuka abusio tocha konyora emechando na kwanyajenga abandi buna babere bagosirira sensemeria corona orenga abandi bakwerusio bomoye kyageranga nigo babere bagotwara uguchirira na kwebirengererio abana bagotema kuri ikibesa kiri cyabwango bwango barundi kindego oroche bayekiranga babere bagusiriye ni benyinge ikikirira barabogo siria ubuguma bwabo akurende Frida totigalite ansingana eringete ogosira nige kyombekeria kya Lottery Club kirecha kyarua ogosira ime ye county ya Kisii kyabete geko twara obucholi asibabete bakomochora umurai umuya Beatrice Nyamache oyo orabe gago chikora ekyombe ekyo ansigeka kyo mwaka oyo modyango turarango naralia ya abete na mono chinga kibalenge nobocholi obu Lottery Club. With challenges and with the great opportunities to serve the communities, we have a lot to do. We have barely scratched the surface, and a lot can be done for our communities here in Kisii, Nyamira, and the neighboring counties. We have budgetary constraints, and that is why we need a big team to look at how we can get solutions for our communities. Our population is also growing, and problems come with it, so we are here to see what we can mitigate and where we can help. I'd also like to say something that Melinda Gates said about philanthropy. It's not about the money, it's about using the resources that we have and applying them to improve the world. In July 2023 to June 2024, we end our year on 30th of June. So last year, towards October, we partnered with a club called Rotary Club of Litchfield to do a water project in Emesa, Mwongeti, which is in Bomachonge, Borabu, if I'm not wrong. We did a borehole and we did reticulation. So we did 3 water kiosks and ATMs, and we gave them storage tanks. This is to say that 300 households are benefiting from the project. Kisii has a lot of rain, but we have a lot of wash flow. It's not collected, it's not harvested, it's not used later. So as soon as the rain ends, then the water stops and we have a water issue, we still have to go to the river. So MSA has had water issues for a long time and they are very happy. And we partnered with the county just to make sure that the children stay in school, they don't have to go to the river.
In 2024 March, we were approached by our women rep, Honorable Donya Toto, to do a joint project with her. We went to the Kenya Women's Prison just down the road here to celebrate the women. It was International Women's Day and wanted to put a smile on their faces. So we partnered with other organizations and we introduced chess. We realized those in prison may have a lot of time on their hands and may have other issues or thoughts. So we thought of bringing chess to prisons to support them, and they can use it internationally when they leave prison. It is something they can do. Abana bagwatani korwa ase kiombekeregia Rotary Club kisi chinga kibabete bako merana korwa sorongoro Western nabaigwa Kisumu asumu bagani yo mwimye mu Kibusongo chinga kibabete bago kwanera ali babeire bago ikirania inse yo borai bwaye Milkasang oyobete gakwereria omorai yo monene omujya bw'ikyombe kyo Beatrice Nyamache chinga kibaye negetinga ningo babere bakubwaterana baraikurwa county ya Kisi anene kwene kyangano nyimbule nyinge kere ngo bekabali kitangi nabigo kulima ebisima ebira bigokonya abamenyi barobongorwa usi agechambokero kia Frida ketonyoranga ebyombe biko babigwe sokya no kurwa ogosira aboigona no bosemito kubatukurwa uchianse bali babeire bako nyoranga babeire bago tenenka bose bako nyoranga madnasa na branyoranga gosesenirie naboko bago gwesoki bene nabo yokubwaterana nabantu babere batatu irinde koba gokurwa ogosira kolene talinga ekerugwa tenenkire bweka nabo gotumeka kiriye ke obwate Frida nabo konyoranga no na ekerukuru studio yo onyoru mwana oberega gotumwa nka kibesa kya matemwa eskuru ye primary akamyaka alibo se 200 kiria akonyara kwa kumusira asika tali ngoganyo twara ebinte binge erindo gokuru ogosira ebinte bikebike no chakere ebinte bikebike obeko kwene kinga kwa beri gokosukyo muntu yukuru sekerenge ke mugika sekerengo kende erebiye kegima kondo mwanchu murigeria nego siasa kigendete ko bwatanse asensemeri abaraneri bekemeri kerigecha yase oburai bubo director asikulinda bale mibabere babo semigo kwene kyanga nkolinda bale ekemeri ekyo okwano yokoronera ekiro kyobo director korwa ase zone ya Bugetutu Nicholas Ochenge nigo abetega kuri eira gochikokora monchirio ase kemeri ekyo abayigo kwene kyona abalimi babeire bagokonyeka umurike Paul Kapukara na mange Umudirector yigahaga gukwanira abashirika bekanise yiga ya Elia Yogo SDA asomorubeli ho gusangirira bisagwa byo gukinia ekanise yiga nigo agendere ko baga gusegeta abananchi abo anene bali abalime kwaniki bunango zikabaleke meri igechahe HI is there to stay. Directors come and they go. Ndio hiyo. Lakini cha ito ko baraki. Kuiketi gale. Ekanagito kuiketi gale. Egere. Getokonye. Ochenge gagukwana bwigo. Nigo aereire njira babekire bitambukiro ebikirano asubura ibweta kweni kibunango kinya bale engeria y'umulimi. Intubu na torofs. Muma edenga etu alwetu. Baka stoikire. Tuwalote silingi 11 ponas. Tuwaika. Meronge 3 na isa nemo. Tuwarue silingi 17. Tuwaikire silingi 24. Oigo nigagendere ko bagakurira nga bahise gochorwa na inde nigora ne kiboneke mwende kigicha inge tikonyara koba gekoba n'ubwaito bunene bucyase umurimi ebona sito si arenge ngurwere kisingikire 30 na isa nemo igenda rai igenda iguru umusara no turati kurwanira nande tutamwe mutu bwate tora gusunure 24 na nto chenchebe nto kana kito inero omote tubwate kusia tobotigara abana baito kamarikende nkeyo Wigo nigagendere ko bagagosemia abananchi abara bali mikura sorogo ngorigana ne kurase factory ya Nyansiongo wesokia asocholi boko bachora ba director bure busyo na waka chikura chobwasyo ku eliyo ko bachora ba director baranyara ko bakubayirira na inde chikura oyo mitoje tukona kule kiwa kudare 28 ande jiwa kwa secret parrot ubwate kebande kyao neslidi yao
na ena yewe kugwaka muntu yugo tomororo weberesire na ene baraja twakone gore echa yaito yansiongo yaito igotole burunge ingana ya nyarako bage gusirwa munegati y'abalimi abo batebiruna igo baraibo eta bwaba ubu bwaita obonene yarenga tumo sabere chikure chino akoko amasikani gamondo bwo chikura tusikane no mwelyo yeni gabalimi babwatokirwe obusemya lero nabokonyora nyono muntu igotole chae iganga nyete kibaso mwali wo mutyenyi na bali munonde bwensi omwalimu agenda ali musara waye nyoka basegende tukakane ine rotokurwana turoto tige ekemaliga itokere kironge getabwati mangana kombokombo lakini abadalinga abadaya tango kura tole turuona enda abana bakaleti abande bache lakini nini mubwate amachi na pesa wiyo korwa jeno moreno we must have a vision totuale a mission na totuale purpose kila kiaturalia kenera and that was the main theme of the day totuale a vision totuale a mission na totuale purpose igingo ripoti rigetaseni kwa wanjete Kendize TV kurugiga seti nseme chiga chali ya Yogo SDA yugutuke meye wadi ya gesima meye county Nyamira inchigo nguru kwa Polycarp okara Amwanchumulilia Ondizi TV oyunumu director obusoli kwa melia ekiroke bu director rakwanira anenemono igoro yobocholi bolibosio asesigitendete kuruigwa gotia asabalimi kwene kingango chora bali abarai barabe bakubachora Frida Ntamanyinga abarai bakubara Ntamanyinga ensemo yankira bukonerengane ngati kiro muntu nagenda kwesokya anena sensemeri ya bakurone robo director ndakoni ya chisera cyabo kulinde opo amwa kolegalia sensemo yabalimi barabuna bwatoko bwanga ningo barabe bakoirania abisi ningo barabe babwaka isiko asobocholi bole bosio kolende segetenene yaberege kurwego bukia sabalimi bane kinga nkolinda bale ekemeri kyabo igiye cyae kelia ekegeranga nigo yarokanirenga abango koranga basirire basemeri asekemeri giye cyae kolende babere bakubuli bwanga yabachole abaraye baronge abarabe bakubakonya na wakora maunchidi ya sector yicha unatote unga echa tetetiriogi chibesa nchitetiriogi yone wendate baba okora obocholi obwo asenchira jomorembe asenchira yamasikani kigimate kiroyomo abega konia chisera chia kagocha mobasa kumumnyoki mobasa kumurutera mangana inwe motegerere kigima iguchisera chia mobe mogochora omurai orabe gako bakonya Kwendo fila na banga wa soimi umoroberio bwensake mambi yabono Victor Mondo miyenda korua Nairobi West aigati nkomoja kuika aliarioteri na abuga Mwanyamondo na mwachange family wategerere buja kabisa hadi tamati Ayubu Mauga. Good morning once again Juja Mangetho mapema ndo best. Karibu sana Fred Moga watching and listening korua Nyakenyumisia secondary missed call Fred Moga Muturi pamoja Bismarck Mukua protector Bismarck korua Kisinubia ni kuna my beloved wife Sharon and my son Eugene and my daddy Ateka mpaka mwisho. Ocharo William awatubanga good morning watching in from Sensikisi Kaleno Sinde kutoka Nyamakoro tuko pamoja MC Sairo pamoja from St. Joseph Parish Amasago Jare Dorore Maturity watching live from Nyachichi Secondary School Nyamira County. Karen Osinde Nyamakoro tu pamoja abunigatia balimbaroche ntamanye nsemo ya kwa bero kora use mbabote Mwewi from Mavundo abatebanga well turned ena. Alright and media ya WhatsApp tana rango barabero semi muruberio bunsa kemambi yabono Dennis Kerandi kama kawaida kama kawa. Good morning ni Dennis Kerandi aka Musaribu Sukuru Nakuru City Salams Club niko ndani yo muruberio bunsa kya imambi yabono igatia barabenda tukuwati muruberio bunsa kya imambi ya bono askurendo mwanchumurilia Ondizi TV kumanyinga litukolia lero lituko litichirimo kuna botambi ni otokumulekera amangana arengete siasa asitokubatoleta abageni ase studio baba bakumulekera alia ale asensemeria ya siasa imambya bono ningotora tukotora Frida tuchikoba togo sanganere omoske Bernard Kenyanya korwase ward area ya Bumulenda
akagotumanya siasa yorogongoro kera bege wikirana ensa ya moneno sona bakawikirana se studio na bego gosangana intwe amange asaigo to basa usuka to basa konyegera mwanchumuri ndize TV amuno torachi kogenda asumo timoko oromo ke kone tora to kuirana na mangana alingete ama gazeti kuna botambe ni gazeti ya The Standard ngoba chuteria ncha sense moya nene gazeti ya Daily Nation to usuka tonyegera kuirana torase ke kerebusio eline tumulikira magazeti bitukulene Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Imena isiko yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire kobanero eyabasacha Konya mataro musocho kaende musocho nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kagaire kobana eyabasacha umera na nche Dorcas kemuma asomo ere bomo kongostengo eri nkomanye amange kerari tukoria Jumatatu jinsa ibere chama Imeyandizi TV editumumanye omokungustengo ningo Womukungustengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusina beire ngo batebya nga obolemi nobonda naboigo obolemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusitomera n'abalemi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye obolemi bw'amugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'obolemi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense ya monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'obolemi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware obolemi obonene elindo onyara ko bagokora obolemi nabo gotwara ikigingege sinini kurinde okoro obolemi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga obolemi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mocha mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati twende bakasomole mimbo boli naki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata amagani yabo mbabwata ebyewa mbasomete naboigo mbatagitamabaga ase emirimo nakubwatisiwa ase obogima bwokera rituko inyora obolema igoro bole inyora kerema nkerikosekwa inyora ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omuruburyo bw'obolema ase obogima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo eliotamanyiti igoro yabo
turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amang'anonsi pi ari arengete abantu baito abari no bolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya Ndizi TV. Omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana Chingekero chomogusi Nyangweso ni ngenda tingoko Nyangweso na koire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjirerio nanjire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba Echinengekero chomogusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa aziteyo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwale chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwererega obunobukano obukano bwagatumekire engagi nyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina baguboleva engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego kigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera nomoiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano nemo chia mogaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barwero semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barwero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwitira senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri gutuligireria na bwigo gusonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka nabo gusonje gwitira sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi omwanchu muliriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televisioni yao na mbeyemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera asu twakirezimi asinamba notisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito etyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko gendanya koe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi. Yes, of course. Wild Skin. Gochakira chitariki 13 cy'umutinyo yiga gatano na limo. Emyoyo ya manyanire. Wanchani mpuli bwa maiso na ende. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. Wild Skin. Ligereria omanyigoro y'obwanchani. Let's get down to business. If I get hit once, I hit back 10 times. So go, go! Chisegi. Nyoranga, nkira litukulia iki. Ochakira litukulia Jumanne. Weka litukulia Alhamis. Chinsa inye chebotoko. Tomoja, wate talike.
omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesimiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime na isiko yorogongo rwagusi abasubati nabange bakora emeremo eri kagaire kobanero eyabasacha konya mataro musocho kande musocho nigo turatarira abasubati abaiga eri kumanya ninki gekogera bakora emeremo yiga eyo kagaire kobana eyabasacha umera na nche Dorcas Kemuma asomo ere bomo kongostengo eri nkomanye amange kerari tukoria Jumatatu jinsa ibere chama boba imeya Ndizi TV editumumanye omukungu stengo ningo womukungu stengo Jumatatu chinsa ibere chabutuko na Dorcas Kemuma. Aye no mumenyi bworogongo rwagusi kwabeire gwokweboria nkayoranyore endagira yetugo yago bono company ya Sigma Feeds ne bwateli chibu liago mbabwate ndagira yechinkuru iyo manyekante buna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate ndagira yechinswe endagira yebimuni nechisese wochakire bimanwa wikabire byakinire mbabwate chindagira chechinkoko buna bono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde babwate ndagira yechiombe gochakira eli yechimori yani calf winner billets endagira yokomenta mabere na mwigo mbabwate ndagira yechieri eyumanyekante buna ranger cubes egatie chindagira chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2025 cy'umutinyo gatana limo mwako igabwe kirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya Kigima Sigma Feeds richibu rindagira yetugo yabo Esukuru yokwegelio Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyonsi uratakasirituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo gusi asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Chombe chiboli hani chatwarira amageja nda nteme ko chisibika kabisa kage teboli chisibyo sibya
eng'ombe imanya koba ng'atiri koreta mabere pia ni ng'amabere ng'asiri pinga ni ng'ana magecha kai mwaka misati kayo mong'ina karero kari kwenge sabuni gikaku chianga chitigare tata atari angara ngosibia njombo minto abo kong'una nyorire gaiga chombe chiane gochi kabwata magecha mange sana bono nataka ng'andie sabuni yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibie misati tichibu ati tichikora tara mabere misati ingaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya koigwa Enokem nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebia manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekoruko eduke yeye goruko Enokem Agrofert egotoka imeyo mucho bosongo uzongo sita naende bono ngoko kwandete ngoko ndoche rengi ya gaiga ngokeye omuiri getakagura nere nabugateire iga igwa na kiekale enter tebwe kainde bono chiane chiri gaiga nepete na kicho chikagala echiane tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mogaka misati amaliogo ye chingoko no ndagera wateba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekene bono nenda no kinayo chagete ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yawo yango nyoliga neligo liliabo talirigo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko omugaka misati na maene amusi kwata bano Enokem Agrofert tinkolie balieteri ayenda iga Enokem Agrofert diabo diasoire misweti kangenda nchikolie bona konko ende ndora mungi na malisera buli oli mugondo inde motebyo ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya none ndagera yechingoko echi namaine tarira eduka ya Enokem Agrofert imeyumo cho Kisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyuerange na Market Plaza Goshe na buko banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono nigo bachakire urusagi rwa borondorogia imiye chinsamo chiri cha Yogo ange na Yogo Primary Wigo na buko bakira eshimi Enokem Agrofert one harvest at a time. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete mbabwate abanyagitari na Dr. Gikonyo abakolingolya na kogwenya amaroire a abuna arthritis oboroiro bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma hemorrhoids fibroids prostate enlargement na gukwa endurume boigonkwena na bale amaliogo asaba sacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange babwate chimashini chekerero echichikolingolya amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi Kisumu gose Mombasa umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity kera litko lya Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117 naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910 Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante.
na ni kama msukule miezezeta vile vitamaduni nipete na such kind of love baby sing unanipenda. Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ejo abancu baho baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egosoka mariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate chikamera chingia ejo chigosoka chibice chingia kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengia asenesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabere yani 7th floor ibiyumo Chiokishi. Karibu E-Generation Studio aiga utapenda. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mwanchumulilia Ondizi TV ngokwale nibene ase entunda yende entunda ya kabere imeyo muroberi obwensaki astoko batokumulekera ali irobolito ensemeria ya magazeti sindo chinga ingana irobolito kegima ni goro yomo swada anene mono olia we finance bill oyorabe gogo somwa ase ebunge ewiki ase bono vale ege tiro egetindi kegima anene mono yemaye murayibwense Dr. William Ruto banga ningane timwetie budget korende ensemo yaba Kenya niko babere bakwamiriria ebile yo ase obokongu kegima boigo egazeti The Standard nige ukwanira igoro ya makongu abana bagwetera anemono ekero bale ase chisukuru igatia manga molekeire gazeti ya The Standard boigo nigotoro chenga ebicha yomo konyu muraibense Rigathi Gachagua nomo rai bomo wa Azimio Raila Odinga bagukwana ni anemono asigazeti ligetinga the beneficiaries of one man one shilling toka yani egatia badara bakonyora ogusirwa emaiga yomo bose ekerenga kelia yochikwena na eshiringemo asomo ntoyo mo olio gwakikureyemo kirabe gekogendra gukwanirwa na boigo ense moyende nigo murayibwense Dr. William Ruto abeire gago saba abarai ime ya UDA gukwana yemaga yokorokananga babeire bagotwara engusanano entindi igatia mange amolekeire ime igazeti ya The Standard. Mwanche mulireli atiangwa aligani goikase gazeti ni ya Daily Nation tomorekere page ntangani kerando chenga nigo mulkibe gazeti yuenga ne mwamwa tobultogabu nigo royo muraibense Dr. William Ruto na kyabirega kubolia ababunge korwa maskani gochea somoko nyibo muraibense Rigathi Gachagua ekero mulkibe gazeti ya mulketo boigonga litkolego rasigi karababwate emyomo chio nakuru nigo Gachagua betega konyorwa asigi kagense yamona boigo sasa betokwa bera kubwatkana meme chanda betega konyora asense meli yogo sombi boigo sepeji entangane mulketinga nakyumara ibense litkoligora betega ko eneketeneni ningi kyagerete akabaka ko chora Rigathi Gachagua ko ba running metiae asobo cholibo mwaka bwitiri bubere merongebere nebere ase abolile abara ikora sorgongo Mount Kenya na boigo Rift Valley kurwa maskani gochia ase Gachagua page ya kane na boigo ya gatano ni muliketingane yo asobo imeboiga se page yentangani ni muliketenga kibana babunge gosegatia babunge babeire bakwenyora kongo kobwatkana no gotumeki obubewe chibundu kichabo ekyo bana kirete license asikorende cyabere kigotigera abantu abange kingoma nabande kwirera gusiria obubima bwawe page ya gatatu ani muliketenga yo ase obo imese page yentangani boigo ani muliketem
hanyomba y'oboraria ya Nation Media Group ng'akio munyakirogo Wilfred Kiboro aberega kwenekya ng'ani go bagendete gwitera amakongo anene chinga ke serikali ebwateri deni richi billion 2.5 etarabage kubaka na CPG ya kabere ani muri kitengane yo asobo Masensemende nigo omo auditor general Nancy Gathungu aberega komochia serikali kubwatikana na sensemeri yebango asaine kiringani go emichande mingera bige koletwa kubwatikana ni tax proposal sa sensemeri finance bill abaga CPG ntangani ne muri kirite ngaki abantu chimbibere 52 na bane babete bagusiria obuma bwa sensemeri ya Israel kubwatikana n'isigi kigendete koine kigwa sensemeri ya Gaza epeje 14 ne muri kitengane yo asobo mwanchi muri lyago sikabosibika CPG ne ya kabere tumurikire ensemeri ya Nation Media Group na kiyomenya Wilfred Kiboro abereka gwesoke bene na koine kyangani serikali ewateli deni le bilioni 2.5 yabaire chinga kichinkongo ase ogwikirania obokoreri bwabo kirabereka koine kyangam kubatikana ng'ani go barachikoba bagutigia abantu abanyemerimo korwa asenyombe yoyoboraria aikagera ngati baraba bakwa kano kibesecho ekikirabe kigwikirania obokoreri aseba nikirenga environment yabo yokora ubonchereria telinki ya monaskolende aberiga komochi serikali osasa aberiga komurikiranga serikali nigo yabeteke gutumika bilioni 24 ase kitaro asekolende aba mukira sogosinyo kana bilioni 2.5 ekyo cyabere kigokora osi cyabere kikobari deni asigika kemyaka kyanda yabeire keboyeta hagosika busikwika CPG ne ya gatatu anigo emurikerete ababunge ababwate chibunduke ekicyabere kikorenta obokongekera bamurikerete omubunge ogatundu South Gabriel Kagombe naboigo omubunge w'Embakasi East Paul Ngiri omubunge Kimilili Didmas Barasa omubunge Nakuru Samuel Arama naboigo omubunge South Mugrango Silvana Sosoro naboigo Sensemende nigo bamurikete David Sankok aboigo Sensemejo anigo bamurikete gochakana omubunge oria Ogatundu South Gabriel Kagombe nigo bamurikete kisariki 15 cyomutinyo gatano mwaka oyiga ase masase betekagwa kwa teneni chinga kigumusana na kwa beteko kwa nekigwa ase omochi othika aigoro yoko musana na gwechiro aso monto yo mabeteka koraso na bosirio buguma bwaye na boigo aso yonde abete kagotigerwa chingoma boiga ase peje yo nemuriketo mubunge Embakasi East Paul Ongiri oyoboigo betega kugwaterani wana mamucho amutinyo gatana gatatu mwaka gwechiri bubere 2023 magega ebunduki ya yegotumekwa agosiniga betega kubiko biara mwaka gwechiri bubere 2022 ase ogotumekwa ebunduki ya yegotumekwa chinga kicho kwego kya asensemeri ya Nairobi ase montoyomo abete la koraso boga sensema yaye Didmas Barasa nigo bamurikete kitariki kyando mutinyo gatana gatatu mwaka gwechiri bubere 2022 ekirabete gakobe kwa biara ase oko morasa Brian Kahemba oyobete kagusiria obugima bwaya Sensemende Samuel Arama mubunge Nakuru West niga emurikete kitariki 19 mutinyo gatano na kabere mwaka gwechiri bubere 2023 achinga kyabete kagweso keteneni naboiga sabwate pistol yo abete gakuboria abantu gotia korobekana achinga ke abete gakurta masasi naboigo gwatana na abantu abo barenge asensemeyo omubunge Silvana Sosoro processemeria South Mugrango nigo muri gazeti ya muri ketenga mugabana wa county ya Kisii Paul Simbarati nigabere gakomo soera Silvana Sosoro ase
ogosigita aha ogwito kwa bantu bane chinga ki abete kabukirana ase bungere ya South Mugrango ase abwate umuruberio asani kiringani abantu bane babete babukirana abo ababwate ebunduki ya AK47 ase kurinde Silvana Sosora bete kagututerare mamocha yum wega sensemeria David Sankok niko bamulikite ngakyo mwana yabetega kwimukia ebunduki nabo kwirasa ase enka yabo wikira gosiria obuluma bwaye mutinyo gatano mwaka w'ikibubire 2022 abungati yabali bamulikira CPG ya gatatu ase babiri bagutumika kibunduki cyabo cy'abantu abangi babiri bagutigerwa kingoma nabandi gosiria obuluma bwabo agusika busigo ikase page ne yakane nigo emulikirete nakibono murayiwe nsabirika wesokya nabo iko koboria oseko akwanekya nga okungusana nako beriko kweneki gwagati ekyama ya UDA kwa beriko wika omwelyo uko nabuli tukoligoro kerwa bete babwikirana ase amasaba bene ase skuru yabamura ya Nakuru aniga betega koboria abarayikorwa se kyama keligia UDA kura sensemo ya Rift Valley na Baigoma Mount Kenya kwani kebnanguro bara maskani gucha asomo konyi bomora igwense rigadi gashagwa kiraberiga kwani kyanga nigo abwene takoigwa amaskani na boyibani go bwene takobwaterana ase ogwikirania obo koreri koska busigo ikase page ne ya gatano anigo emulikirete nakibano murayibense abetega kwerera subwagare naki abete kawikira gashagwa koba omukonyi bo murayibense kiraberiga kwenekya ngam osekera betega kumulikira chinga kibali kuiroberia asobo chori umwaka w'ikiri bubere 2022 niga betega korangiria babwatani arero kurwa ase orogongo rwa Mount Kenya ase babete bakwena nelieta ngani ngurabe gakwira libagari ya sikolinda betega kwenekya nga ere nigo aruche gashagwa nga emyaka ya chire nigo ba arabe gakomokonya asugusikie bosio ense ya Kenya na kikerete akaba agakomochora ase abere gakwenekya nga ase gazeti yonga onye mbaroro batete gukina sensemeri ya siasa abaraya baba kekora sekia mekigia UDA ambabwenete babe bakubwate chimbartere cyabo tari gosana nigati nabo igo uko batanana Oscar bosigo ikase page ane ya gatano narimo ane mulikirete ekiganza gi serikali na kibona nsemeri ya Auditor General Nancy Gathungu Amerika wesoke na gutuguterare obakoreri bwe serikali anene asensemeri yebanga sabiri gakonekya nga budget y'omwaka oyoiga eyoganetie $1 trillion nibera chikobage koleto muchanda asensemeri kibesa ase serikali ya Kenya era chikoirera gukabesa kibesa kurwa ase chinse kirichesikona bwo gutwara lideni rinene kegima agosika bosigo ikase page ane ya gatano na gatatu asinda bengo ikira omoere bo kumulikira gazeti ya Daily Nation ane mulikirete na kibono bali babete bakonganya kora sensemeri ya mukuru kaba Islam kiri kya mukuru na boigo matare na kibono bage basokire na korokia okoge chigwa magega ya marieta bokobora ase liste eri y'abantu bare koyegwa kibese kirabe kikubakonya erinde kwa nikyangango sikabale obuma bwabo bose ase serikali yari koyena na kishiringi kiri bukomi asaba bali babeta affected osbanyoreta makwa yetoigo ase kolende ngani gabande babiri bakwimrunga ninga magieta botale ngororo ase batabete bakonyora ekichekyo ye serikali monchumurire otaka kwimanya mange enyorere gazeti ya Daily Nation oesomia sowe tobe togoso gazeti ya The Standard imambia bono epeji ya kabire tobe tukumanyinga naralia ya amurekeire aroro anemono ase ibizara ichisemia birego kwanira egati makungu alia aborokigwa bagwetera ase chiskuru negati yebintu biria bwenete kumurekerwa ase oboime anemono enganando chinga emurekeire no gonchoria kwelire egati naboigo umuchando kebongo egati mangana bwenete kumurekerwa asa bana boy
nigo obotumekiwa mariogo yogotindia enyamoleo okuburwa kuborendi egachia mange amorekeire ng'a abwanete kurigerirwa asoboime lekonekinga abana mbare ase agia toskebose ikase page ya gatatu no roboti rogwichani kigima asomo subacho yomo arebirero maega yo mwana yekobaga gotigonkwa omwana orere emyaka ene agatigonkwa no mwana obwate emyaka 14 eyemaega yembura gotwa asensemo emyaka omwana ole n'emyaka 14 akabaga gotigonka 14 agatigonka omwana obwate emyaka 4 ngosaba kwabirwa asonge obwate emetienyi 4 tosaba kwabirwa asengenjo yoko burukana kwengana eyo asomwa nchumurelia Undizi TV maega yo yenka yo musubati oyomo musubati kurukunga rota mu maga yumusubati oyomo koba gago chia komenya no yonde asensemeria ya shauri moyo ayemaega yetu igo kuburukania ensemeyo nigo babete bakwenda bakamenyamo kolende omwana oli obwate emyaka 14 akatigonka omwana obwate emetienyi ene engana yogoichania kegima kolende muri gazeti ya The Standard niga aligetega ti egento lichi koliko baligoteba anamono igoro ebikoro nebyo kero monta gotigonka omwana ole n'emyaka 15 nse emyaka 15 egati amangana akoba gagweteranya omwana kabwate emyaka 14 nanse nigo muntu yagusiboa asegesibo kyobugima onyo omwana ukabwate emyaka 12 wika 15 nigo agosibwase emyaka 20 onyo mwana gautakire emyaka 15 nemo 15 nigo akwewesibo emyaka 15 legati ya mange ali omuntu akobaga gwetera anemono gago toka gakolete egekoro kingamune toskebose kase page ya kane gazeti ya The Standard nigo kwanera igoro yenjera chinse chi Africa chiendete kwe murunganeria chiloni chiri bakoba kwegwa ne bank enene ya IMF nabo igo World Bank asabate banga chibesa bakwegwa niko chabeti koirera ogutwara madeni ya manene kubwatekana ne faida enene bakoba bagosaba bose interest koba bago sabwa ne chinse ekyo chisiko sawero sabanga chinse chiria changumbu chibe chikoira magoro makerinde kwene kinga Africa nero nkobere gego kina tuskebo sika sepeje ga 5 ingana inende tukumulikerwa kulende ngatwa tukumulikira sepeje ga 5 ni goro ya orogongo rwa Africa ya Eastern Africa rwabere ro sabwanga koba maiso asengencho yogo chia komentwa kwimbure nyingi naboigo ogochigo kina kweliberera ase ensemiyo yemaiga embura elia ya El Nino naboigo embura bosugunchire kwelire koba kokoleta amakungwa mange asama tukabwango iga anene mono ali arengete toigo toskebose ka sepeji ali komin isano nemo ne ukwanera igoro ye bunge ebunge nigo bono bakabwate ekebarua ekenene yemaega yomurebwense Dr. William Ruto kobakago sabanga baba gwetiri chikelio kolende ensemo yabakichikura abarabu nigo babeire batebanga chibese echo nigo chire chinyinge kegima toskebose ka sepeji yagatona kabere nigo bali bakora emeremo bose bali bakora emechezo yo kwegia nabo igora utumika obongo bwabo anemono asokorosia content bara babwate kiba kwego keria yemaga yomo governor usomo senator bwe county area ya Migori Eddie Okech kobaka koleta lichiko lirabiri kwene kinga ngochikuligirirwa bare ase oboimena boigo gokini wa ase ekerengo bonchunguria Undizi TV nigo content creator bono bali ne kibakwego kelia yemaiga yomo senator yukwirege tambo kirekyo nabo kibara chigwetiri chikerio nigo irabe omweso omonene ase bare epeje gatona gatatu kwanera igoro yomokonyo muraibwenze Rigathi Gachagua ase bono abwate andate gwetira amakungu yemaiga yokorokananga okungsana igatiaye no muraibwenze Dr. William Ruto ase bono
igasite tebanga nigo bono abwate egambo nabo igo okoragirwa singincho yemaiga yokorakananga niga bakonyi babaraibense tari Kenya okabose ensengima babiri boigo bakorakananga nigo bakobagwetera amanene kolende igati yengana elia mo likiwe gazeti tebanga ingana yabete kor ingana busama mocho yomokonyi umuraibense rigadiga shagwa nane mono asokorokananga nigaligetie uchikumwetania umurai wense Dr. William Ruto asate banga you should not add down your master boigo asigazeti ya The Standard nigemorekerete igoro yokonyorwa komokonyo wore wense Rigathi Gachagua litkorigoro ekero babete bawikirana ase amasabo ye kanisa area ya Akorino ase skuru ya Bumura ya Nakuru asomo konyo wore wense Rigathi Gachagua betawikirana a ensa mukanyo olire ye maiga yotabanga obe gako nyorwa asengencho yogo twara abokongu we transport tosiko wika ase page area ya page ya Kianda nigeo kwanera anemono igoro yomuraibense Dr. William Ruto gweso kibene na kwene kinga obeire gakoreta omorembe ase liberal bikorokana ase kiamakeria ke UDA asabete gago ruwa ogusabanga nebwendate abarai asobomo olia bwa azim oboremo bwori bya UDA baba kwene kinga babeire bako ene kinga ngotwara bare omorembe toskopsika CPG kumi gazeti ya The Standard. One man, one shilling talk could be divisive, could be diversion trick from real issues. Nigo amuli kibaziti tebanga engane yago tebanga omuntu yomo aigwe shiringe yemo kubwatekana ni kure ya magwaka nigerabe nengana eligetigo turubania abakenya mbaba kuriria amakongo alia bagwetera epeje kominemo notojugo kolera kumulekera gazeti mambi yabono ase ekyombe kelia kyabagavana kyabeire igeko mochia a control of budget asokonyorwa kubwato kwa obosugwancherano gukubwato kwa wechibesa engana yokeranga miroberi menge yamagendro koba gego tinina ase gazeti yo ikotomoroche omokonyi bumunyakerogo bobumo bwabagavana Ahmed Abdullahi gago kwanera anemono igoro yengane iyo kono mwanchumwe ndize TV ndindo kwemanyia amangi nabo kwegorera igazeti yao ya The Standard obego kwemanyia ayo na mange mwanchumwe yegwikira buno to wikira omwerio bokumurikira magazeti elitkulera kwende gumanyiwanga omogeni itobereka wikira na ase studio astora betogosa no muske Bernard Kenyanya korwa ase wodi ya Bumurenda oyora bekago sanga na intwe amangana alengete siasa igo manchimuri yasege kerege kiribosyo muchikomera nere job linde mo gusanga no mugene tukurera kono manchimuri yelia ase bali bamenyetegali ase chinse kiri chesko nyara nabo gotomachi yase cyago gota asense ya Kenya wetera app ya tap genda gali ase Google Play Store download app ejo tumeka Ndizi TV una promo code yabo asekera chibesa osechiribu chidola isa chidore merongo 5 gutoma na boko enyolela chidola merongo evere kono manchimulire datosasense media kabere ye studio toyemanye igore atata. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send ambapo watapata $20 wanapotuma